Chai, my people, they say wahala e no dey finish o, my country people. Wey come concerning Tinubu, una president-elect of Nigeria. Hello guys, hello people, welcome back to my channel. Welcome to Sweet Mother Gist TV. I greet you all according to your time. How una dey, my amazing people? Yes, so I don bring another ogbonge come give una, my people. Hey, hey, this our brother don come out, eh? He no show his face o, anonymous. Hey, hey, he say if Tinubu enter our this thing, presidential something tomorrow, my people, say he come be president of Nigeria, say na war. All the old churches wey be say they forget that prophecy, say Tinubu can never, never be Nigeria president. Say they don already see am say na Peter Obi na im wan enter there. Hey, hey, this our brother don provoke come out o. He no show his face o. He say they dey for either Port Harcourt, Abuja, say they dey watch, say tomorrow, from tomorrow, say Tinubu come enter sit down for there. He say na war for Nigeria o. He say all churches go go down for Naija. My people, no be my mouth una go for hear am o. I go leave una make una come listen to this bros wetin dey yarn for inside this video. Well, for my own part o, I come still reason am say, ah, churches, they no get wetin dey cause for this issue. Una understand? Wetin really cause this thing be say our government wey dey do wuruwuru, person wey win dey ground, they carry the thing give another person. Una understand? Wayo wayo government wey we get. Say churches no really get wetin they wan do with this issue. They see their this thing, and really Peter Obi true true win the election. Why they come carry am give babalawo? Una understand? So my people, I go leave una make una listen to this bros wey dey yarn for inside this video. So, and una go leave una opinion down below for the comment section. I know say fear no let many people comment for this thing because the way im take threaten down, say all churches go go down. Abeg, bros, no let churches go down o, because where people for wan come dey serve Baba God, na beg na we dey beg o. My people, abeg, if una dey see this channel for the first time, please help me to subscribe. Also, do me a favor, share this video. Make una share this video. Who never hear, make e for hear wetin this bros yarn for inside this video. Say they go dey burn churches because we don already see one church wey burn that day. That be Jeremiah o. Well, make I reserve my comments. Make I leave una, make una listen to am. No fail to share this video, my amazing people. God bless you. See you guys on my next. Thanks for watching Sweet Mother Gist TV. Bye bye. See, I no dey fear. Na me dey talk am. If by mistake Tinubu become president of Nigeria, all the pastors wey dey say they see vision, say na so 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 thing go happen on the 29, which is on Monday. If anything no happen, I go burn all the churches wey dey Nigeria. Na me dey talk am. I go burn all the churches wey dey Nigeria. I don talk am because una wan use all those una fake, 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 fake prophecy to dey deceive people for Nigeria. Na me dey talk am so. I go burn all the old churches wey dey Nigeria. Na me dey talk am. I no dey lie. And wetin I talk so, I go do am. Because one say on the 26th, na so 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 thing go happen for inside court. 26 don pass, nothing happen. Now 29 now, na I dey wait now. If nothing happen on 29, all those pastors wey dey Nigeria, I go expose all of una. I go expose all of una. We go organize all the youth wey dey Nigeria. Make dem burn down, make dem bring all all the churches down. Na me dey talk am so. I no dey fear. And I mean wetin I dey talk. If e be say all the prophecy wey una talk, e no come to pass, make una wait for me. Okay. But as for me, I know say Tinubu no go fit be the president of Nigeria. Okay. We go use wetin we get to fight for the betterment of Nigerians. Okay. Me, I must fight for the betterment of my country, Nigeria. Okay. We go fight and nothing go happen. We dey Abuja with una. We dey look una. We be breeze. We no dey shake. Nothing dey happen. We dey there. No mean say we no fit do anything, but we dey wait for all the prophecies wey be say all those pastors for Nigeria don prophesy. We dey wait, no be the one wey be say we come do am, una come take the glory now. We are watching. Okay. We dey watch una. Una go see wetin wan happen after that 29 of May. Okay. Una see wetin go happen. Tinubu no fit sit down for that place. Tinubu no fit. Dem no born am well. Una see wetin wan happen. My people, shey una don listen to this bros o? According to him, say Tinubu no go fit sit down for that place. E no fit sit down for Aso Rock. But we don dey see am say Buhari don dey transfer everything dey give Tinubu already. And tomorrow now na be the last day, on the 29 of this month, my people. Na Tinubu wan become Nigeria president. That is una president, una understand. So we don't really know what to do. We have anything. We no even get wetin we wan do. Una understand, because na the country of corruption, oppression, wey be say many people no fit talk for that country. If not, dem go put dem behind bar. See Nnamdi Kanu now, where e still dey, and a lot and a lot. And I still pray say as Tinubu wan enter, make Peter Obi just comot for Nigeria. If not, make dem no come still arrest Peter Obi, put am behind bar, make dem no oppress am with their power. Now I get to tell una, my people, abeg, make una help me share this video. Make a lot of people for still hear o. I pray make people no dey church if you wan born am o, bros. See una for my next video. Bye.